Pagsalpok kan sarong tricycle sa sarong 10-wheeler truck sa Daraga Albay, nahulikam. Nakaalerto si Veblen Reynes. Iriduan sarong lalaki makalihis makasalpok ang minamaneho kaining tricycle sa kasabatan na 10-wheeler truck sa banwaan ning Daraga Albay. Sa CCTV footage, mahihiling na pigbabaybay kan tricycle ang kalabaan kan National Road sa barangay Banyag kan aksidente ining nahagop kan nag-overtake na van. Nawaran kontrol ang driver sa minamanehong tricycle. Hasta sa nakalaog ini sa ibong na linya, asin dagos na buminangga sa kasabatan na 10-wheeler truck. Sa kusog kan impact, nakaapon pa ang driver mantang nagkahurulog ba ng mga container nin tubig sa tinampo. Nag-overtake siya na miscalculate na overtake na side swipe so tricycle. Kaya ito na waran na ning control sa tricycle kaya buminangga duman sa kasabat na truck. Tulos man na idinalagan sa ospital ang driver kan tricycle na nagsapo nin lugad sa iyang lawas. Sa ngunyan, napag-uruyo na nasubuot kan tulong imbueltong driver na iagi na sana sa aregloan nangyari. Mantang sinagot naman subuot kan driver kan van ang danyos na pigwalat kan nasabitan ng aksidente. So tapos, assumer na ka na driver ka na van ang danyos na nag-ibo kahit resulta kan aksidente. Ini si Veblen Reynes, Balitang Bicolandia.